Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit pillugit tusarniaalluni ataatsimiititsinissat kinguartinneqartariaqartut Siumup siulersuisuuneri Naalakkersuisunut piumasaqarput. Katersuussinnaasut killilersorneqarnerisa nalaanni innuttaasunik ataatsimiititsisaqattaarnissat Siumup siulersuisuunerisa tulluarsorinngilaat. Kommune Kujallermilu qinikkat tusaanngitsuusaarusunnagit Siumup politikkikkut siulittaasuata tullia tunngavilersuivoq. Siumup siulersuisuuneri ersarissumik Naalakkersuisunut piumasaqaateqarput. Tassa taamatut kissaateqarpunga ullumikkut peqqussut atuuttut aammalu innuttaasut katersuussinnaaneranni killilersuutit piuneranni takusinnaavara innuttaasut tamarmik periarfissinneqarnavianngitsut tusarniaanerup ingerlanneqarnerani peqataanissamik. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi qinikkat Siumup siulersuisuunerisa tusaanngitsuusaarsinnaanngikkaat Vivian Motzfeldt aamma tunngavilersuivoq. Tassa isumaqarpunga taamatut oqariartornerput taanna tusaaneqartariaqartoq aammalu minnerunngitsumik Kujataani qinikkat tamarmik atsioqatigiillutik taama kissaateqarnerat isumaqarpunga tusaanngitsuusaasallugu avaqqukkuminaatsorujussuusoq. Kuannersuarni suliniutit pillugit Naalakkersuisut Greenland Mineralsillu tusarniaallutik innuttaasunik ataatsimiititsisarnerat ullumikkutut ilisoqarlutik ingerlaannassappata akerliusut isumaqataasullu isumaqatiginngikkaluttuinnassasut Vivian Motzfeldt isumaqarpoq. Taamaammat ilasimatuusutsikkut paasisat ilanngunneqartalissasut Siumup siulersuisuuneri isumaqarput. Ullumikkut paasisitsiniaaneq taamatut ingerlatillugu isumaqanngilanga inuit katersuuffissaqassasut. Tunngavissaqartarpugummi aatsaat aalajangiisinnaassasoq qalerlutalu naammatsinik paasissutissanik pajuttorneqarsimagaangat. Siumup siulersuisuunerisa 12-iusut akornanni ataaseq kisimi pinnani taamak piumasaqarnerat Naalakkersuisut tusaaniassagaat Siumup politikkikkut siulittaasuata tulliata naatsorsuutigaa. Taamatullu oqariartuuteqarnerput ilisimatitsissutigissavara uannit kisimi pinngimmat kisiannilu Siumup siulersuisuuneri tamakkiingajattoq ataaseq kisiat pinnagu taamatut oqariartornissamik aalajangersimappat. Sammisamiiginnassaagut. Kuannersuarni suliniut pillugu Vivian Motzfeldtip tusagassiuutitigut nalunaarutaanik aallaaveqartumik naalakkersuisooqatigiit maannakkut atuuttut imaannaanngitsumik ajornartorsiuteqalertut Sermitsiaq.AG sisamanngormat allappoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsenip ima nittartakkami issuarneqarpoq. Unneqqarillunga oqassaanga assut tupigigakku partiima politikkikkut sangujoraartumik ingerlalernera isiginittuuffigalugu. Ataatsimeersuarnermut sanilliullugu siulersuisunngortut ulluni kingullerni allanngortitsisaqattaarnerat ilisarisinnaanngilara. Allaanngilarluunniit partiitsinni siulersuisuuninngortut partiip ataatsimeersuarnerani aalajangersakkat soqutiginagit ingerlarsorniarsarisut. Kim Kielsen Sermitsiaq.AG-mut taama oqarpoq. Naalakkersuisooqataasut Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen aamma Sermitsiaq.AG-mut oqaaseqarnermini oqaatigaa partiiqatini peqatigalugit ullut tulliuttut nalilersussallugu naalakkersuisooqatigiit ingerlaannarnissaminnut tunngavissaqarnersut. Ilumoorpoq assut tupappunga Siumup siulersuisortaavisa politikkiminnik allannguinerat pillugu, Jens Frederik Nielsen Sermitsiamut oqarpoq. Una saffiugassaq kajugerisartoq qaqutigoortoq Narsap eqqaani Kuannersuarni nassaassaasoq aatsitassarsiortitseqatigiit Greenland Minerals aatsitassarsiorsinnaanermut akuerineqassappata nunarput saffiugassanik qaqutigoortunik uranimillu Europami tuniniaasutut annerpaanngorsinnaasoq Greenland Mineralsip pisortaanera oqarpoq. Maani Europami biilit innaallagiatortut atorneqaleraluttuinnarput. Tamannalu Greenland Mineralsimit atorluarusuppaat. When we look at where the market's going, the major growth area for rare earth consumption. Sumut tunineqartarneri malinnaavigigaanni saffiugassanik qaqutigoortunik atuiffiunerpaaq ineriartorfiusorlu tassaavoq Europami atortussiorneq. Tamanna Kalaallit Nunaata Europamut anginerpaatut pisiniarfiusartunngornissaanut periarfissaavoq pitsaalluinnartoq. Into the European market. Europap saffiugassat qaqutigoortut ullumikkut pissarsiarisartagaasa 98 procentii Kinaminngaanneersuusarput. EU periusissiamik ukiaq septembarimi saqqummiussivoq. Taakkua pisiniarfigisartagassaminnik allanik nassaarusupput. Nunatsinniit avammut annissuisoqalissagaluarpat annissukkat sumukaaneqarneri nunatsinniit malinnaaffigeqqissaarneqassasut aatsitassanut naalakkersuisoq oqarpoq. Taassuma EU-p nunarsuarmi CO2-mik aniatitsinnginnerunermik suliniutaanut iluaqutaasinnaappata Europamut ingerlateqqissallugit periarfissatsialaanerarpaa. Saaffiugassat qaqutigoortut EU-mut tuniniarnera selskab oqaatigigaa. Taanna uagut soorunami aamma malinnaaffigivarput kisianni imatut toqqaannartumik attuumassuteqarfiginagit. Kuannersuarmi piiaasoqassappat aatsitassat uranimik akullit aamma piiarneqassapput. Taakku sumut atornissaat amerlasuunit ernummatigineqarpoq. Uranitallilli Europami aamma atorneqarnissaa Greenland Mineralsip pisortaanerata ilimagaa. Our focus there would be to work with a European power utility. Europami nukissiorfiit sakkortuumik killilersuisut isumaqatigiissuteqarfiginiarlugit sulivugut. Taakkua inuinnarnut sarfamik pilersuisuupput. Nunatsinniit uranitalinnik avammut annissuisoqalissagaluarpat aatsitassap sumut ingerlanera kikkunnillu pisiarineqarnerata misissornissaanut pisortat periarfissaqassasut aatsitassanut naalakkersuisup nassuiaatigaa. Inatsisit allaqqavoq aamma pisussaatitaap akuersissutimik tunineqassagaluarpata pisortat periarfissaqartuaannartussaapput misissugassat misissornissaat. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat nunarput CO2-mik 45 procentimik aniatitsinerulissaaq. Tamanna Inuit Ataqatigiit isornartorsiorpaat, aniatitsinerulersinnaanerli suunngitsuinnaasoq Siumup avatangiisit pillugit oqaaseqartartuata Doris J. Jensen isumaqarpoq. Kvanefjeld will make the world greener. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat nunarput CO2-mik 45 procentimik aniatitsinerulernissaa Siumut sinnerlugu avatangiisit pillugit oqaaseqartartoq kiisalu Inatsisartuni eqqissisimatitsinermut avatangiisinullu ataatsimiititaliami siulittaasup Doris J. Jensenip avaqqukkuminaatsutut nalilerpaa. Suliffissuarni ineriartortariaqarpoq nunarput siunissami namminersulivissappat immitsinnullu aningaasatigut napitilissagutta. Taannalu CO2-mik akeqartussaavoq. CO2 aamma kuldioxidimik taaneqartartoq ikuummatissanik soorlu uulianik aamarsuarnillu ikuallaanermit pilersinneqartartoq pineqarpoq. Inuiaqatigiinni suliffeqarnikkut nunatsinni inerisaasoqarnissaa pillugu suna tamaat akigalugu CO2-mik qaffaasoqarnissaa Siumukkunniit anguniagaanersoq apeqqutigigatsinni Doris J. Jensen ima akivoq. Soorunalimi uagut politikeritut pingaartittuaannartussaavarput VVM-rapportit innuttaasunut qanoq timikkut sunniuteqarnissaa, pinngortitamut sunniuteqarnissaa, tamakkua tamarmik nalilersorneqareeraangata aatsaat aalajangerneri pisarput. Kuannersuarni aatsitassarsiorniarneq ataatsimut isigalugu Inuit Ataqatigiinniit isumaqatigineqanngilaq. Taamatullu aatsitassarsiortoqalissagaluarpat nunatsinni CO2-mik aniatitsineq 45 procentimik annertunerulernissaa isumaqatiginngilaat. Nunarsuarmi sumiluunniit suliniutigineqartut annerpaat tassaavoq CO2-mik aniatitsinerup apparsarneqarnissaa. Taava uagut akerleqqinnaavanik siunertaqarluta avammut takutitsissaagut. Soqutigivallaarpasinnagu, soqutiginagu avata nunarsuarmioqataanerput. Isumaqarluta uagut kisitta tamaani taamaaliorutta allanut sunniuteqarnavianngitsoq. Kisianni taamaannginnami. Kuannersuarni aatsitassarsiortoqalissagaluarpat CO2-mik aniatitsineq 45 procentimik annertusippat tamanna annikitsuaraasoq Doris J. Jensen isumaqarpoq. Uani pineqarpoq soorlu nunatsinni 45 procentiuppat, nunatsinni innuttaasut eqqarsaatigalugit 45 procentinik annertussuseqarpat, taava nunani allani innuttaasut amerlassusaat najoqqutaralugu 2 procentiinnaavoq. Taamaammat nunarsuarmi allanut ineriartorluarsimasunut sanilliulluta nunarput CO2-mik aniatitsinera toorneeraavoq. Doris J. Jensenip toorneeraanerivaa toorneeraannaanngitsoq Sofia Geisler isumaqarpoq. Toorneeraannaanngilaq pissutigalugu Naatsorsuinermi ilanngunneqartoq, ilanngutinngitsoorneqarsimasoq ilanngunneqarpat qularutiginnginnatsigu sunniutissaa annertunerujorujorujussuussasoq aamma inuiaqatigiinni inuussutissarsiutinut assigiinngitsunut, kujataaniittunut, avannaaniittunut, sumiittunulluunniit inuppassuit nappatigisaannik sunniuteqartussaagami. Nunarput silaannaap kissatsikkiartornerata killilersimaarnissaanut Parisimi isumaqatigiissummut peqataanngilaq. At indføre et hjemmestyre tager tid. Kalaallit meeqqat nunanut allanut namminersorlutik oqartussat 1979-imi eqqunneqarneraniilli meeravissianngortinneqassaartut nunatsinni meeravissiartaarneq pillugu isumalioqatigiissitap paasissutissaataani erserpoq. Kalaallinik ingammik Danmarkimut meeravissianngortitsineq 1950-ikkunniit 1970-ikkut nalaani nalinginnaavoq. Nunanullu allanut meeravissianngortitsineq unitsinneqarpoq meeravissiartaarneq pillugu inatsisip 1976-imi allanngortereernerani. Meeqqallu pisariaqartitaat inatsimmik allannguinermi ukkatarineqarlutik. Kalaallit meerartaat kulturiminnik ilitsoqqussillutik peroriartornissaat pingaaruteqartoq meeravissiartaarneq pillugu isumalioqatigiissitap siulittaasorisimasaa naliliivoq. Kalaallit 164-it Danmarkimut 1964-ip 1979-illu akornanni meeravissianngortitaapput. Aperilaarniarpunga. Inuussutissarsiorneq pillugu ataatsimeersuartitsineq Future Greenland ukioq manna unitsinneqarpoq. Ataatsimeersuarnissarlu aappaagu maajip ulluisa 17-ianni 18-iannilu pisussatut maanna pilersaarutaalersoq ukioq manna aaqqissuisussaraluit sulisitsisut nalunaaruteqarput. Covid-19-ip ajornartoortitsinera pissutaalluni killilersuinerit allanngungaassangatinneqannginnerat pissutaallutik ukioq manna ataatsimeersuartitsinissaraluaq taamaatiinnarneqarpoq. Killilersuinerit aprilip naanissaata tungaanut atuutussaapput sivitsorneqaratarsinnaallutillu. Ataatsimeersuarnissamullu peqataasussat killeqarsinnaanerat pissutaalluni ukioq manna ataatsimeersuarnissaq aappaagumut kinguartissallugu aalajangerparput. Sulisitsisuni pisortaq Christian Keldsen KNR-imut oqarpoq. Future Greenlandimi peqataasut 400 missaanniikajuttarput. Tuluit Nunaanniit coronavirusi tunillaassuutianerusoq peqqutigalugu killilersuinerit nunatsinni sukaterneqaqqipput. Inuit tunillatsissimasumik qanimut attaveqarsimagaangata ulluni 14-ini angerlarsimaannaqqusaalissapput, aatsaallu ullut 14-issaanni covid-19-imut misissortittalissallutik. Peqqinnissaqarfimmi suliaritittussanut tunngatillugu pingaarnersiuisariaqalersimallutik Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinerminni pingasunngormat aamma nalunaarutigaat. Så giver vi patienten ikke sådan en maske på, men en kirurgisk maske. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut tamarmik peqqissereeraluartut Danmarkimi pissutsit peqqutigalugit Naalakkersuisut sukatereqqipput. Inuillu coronavirusertumik qanillisaqarsimagaangata ulluni 14-ini mattusimasassasut maanna peqqussutaalerpoq. Inummik tunillatsissimasumik nunatsinnut tikittoqarpat, qanimut attaveqarfigisimaguniuk taanna tunillatsissimasoq, ullut 14-it angerlarsimaannaqqusaassapput. Angerlarsimaqqusaanissamullu piumasaqaat siusinnerpaamik aatsaat atuukkunnaassaaq ullut 14-issaanni tunillatsissimannginnermut uppernarsaateqalersimappat. Danmarkimiit nunatsinnut tikinnermit ulluni tallimani angerlarsimaannarnissamut piumasaqaat allanngortinneqanngilaq. Peqqinnissaqarfimmi sulisussarsiorneq ajornartorsiutaalermat nunatsinni suliaritinnissaagaluit ilai kinguartinneqartariaqalersimapput. Pinasuartumillu suliaritittussat soorlu kræftimik napparsimasut allallu katsorsartinnerat ingerlanneqaannassasut erseqqissaatigineqarpoq. Soorlu kræfti assersuutigalugu. Taavalu allat pinasuartumik suliaritittariaqartut Danmarkiliartussat aamma pineqanngillat taakku. Taamaammat taakkua ingerlaannassapput. Ukukua nalinginnaasumik suliaritittussat immaqa inuunermut ulorianartorsiortilertitsisussaanngitsut pineqartut. Kapivakkit. Akiuussutissamik kapuuinerit peqqinnissaqarfimmut aamma immikkut suliassaammata suliaritinnissat pinasuartuunngitsut kinguartinneqartariaqarsimapput. Pitsaanerpaamik kiffartuussineq ingerlanneqassaguni pinasuartunut assigisaanullu sullissineq ukkatarineqassaguni taamatullu akiuussutissamik kapisinerit qulakkeerneqassappata taamatut pingaarnersiuisariaqarpugut. Akiuussusersuinermullu saasaagut maanna akiuussutissat 3800 missaanniittut tikissimalerput. Ilulissani, Aasianni, Sisimiuni, Nuummi Qaqortumilu utoqqarnut peqqinnissaqarfimmilu sulisunut maanna akiuussusersuisoqarnikuulluni. Sapaatip akunnerata tulliani Ilulissanilu Nuummilu aappassaanik akiuussusersuisoqassaaq. Siullermeerluni akiuussusersuinerit Nuummi unitsinneqarillarput. Akiuussutissanik pilersuineq pilersaarutaasumik annikinneruvoq. Aammalu tullissaanik akiuussutissat pineqarsinnaasut qaqugu pisinnaaneri nalorninarlutik. Danmarkimiit nunatsinnut angalasussat kingulliit tallimanngormat siuliani tikittut Peqqissutsimut Naalakkersuisup oqaatigaa. Nunatsinnullu Danmarkimiit angalarusuttut februaarip aallaqqaataaniit februaarip 28-ata tungaanut sullissivik GL aqqutigalugu qinnuteqarsinnaapput. Nanortalimmi toqusunik isumaginnittuusartut akornanni kukkuluttortoqarneratigut toqusup illerfia inuttaqanngitsoq siorna septembarimi ilineqarsimagaluarpoq. Aatsaalli qaammat ataaseq affarlu qaangiummat allamik toqusoqarneratigut tamanna paasineqarluni. Soorunami tupannaqaaq taamak nalaataqarluni toqusumut ilaqutaasoq taama oqarpoq. Nanortalimmi angut 60-it 70-illu akornanni ukiulik siorna aggustip qaammataani toqummat pisarneq malillugu ilivermut ikineqannginnerani toqusut inaani nillataartitsivimmiitinneqarsimavoq. Ilisaasussanngormalli isumaginnittussat kukkuluttornerisigut ilivermut ikineqanngitsoorsimalluni. Taamak pisoqarsinnaasimanera ilaqutaasut tupassutigisimaqaat. Soorunami tupannaqaaq taamatut tassami nalaataqarluni. Soorlu isumaqarluta ilisaareernikut naammassereernikoq. Sasunaap suli ileqsortarfimmiit. Taamaattoqarnera toqusoqaqqinneratigut aatsaat paasineqarpoq. Utoqqaat illit peeruttoqarmat ileqsortarfimmi iliartornerani taanna qaammat ataaseq sinnilaarlugu matuma siorna ilisaanikoq suli ileqsortarfimmi nillataartitsivimmiit. Tassami taamatut nalaatornerinnarmik toqusoqarnerani paasineqarluni. Toqusup kiinaa takoqqusaasimanngimmat ilisisoqannginnerani iliveq ilaqutaasut ammarsinnaasimanngilaat. Toqusunilli isumaginnittuusartut tassaasut kommunip, peqqinnissaqarfiup palaseqarfiullu taamak kukkussuteqarsimanerat ilaqutaasut suli paasiuminaatsippaat. Ingasagivara tassami akisussaaffik taama angitigisoq kukkusoqarsimammat. Toqusoqarsimanngikkaluarpoq taama paasineqarsimavigikkaluarpoq suli sivisunerusumik soorlu taama eqqarsarnerluni. Nanortalimmi septembarimi ilisisoqannginnerani ajoraluartumik kukkuluttortoqarsimanera Kommune Kujallermi teknikkimut avatangiisinullu ingerlatsivimmi pisortaasup oqaatigaa. Jeg vil sige, at ulykkeligvis er sket en fejl mellem tre myndigheder. Oqartussat pingasut akornanni alianartumik kukkusoqarsimasoq oqaatigerusuppara. Susoqarsimanera tamatumalu peqqinnginnissaa pillugu ingerlatseriaaserput misissorparput. Ilivermik inuttaqanngitsumik ilisisoqarsimasoq qaammat ataaseq affarlu qaangiummat paasineqaraasoq toqusup timaa iliveq assallugu ikineqassasoq piskoripeqarfimmiit aalajangiunneqarsimavoq. Tassa soorunami eqqissiallannarpoq iliveqarfimmi ilineqarmat taamatut. Naak qaliffikkuunngikkaluartoq. Ileqsortarfimminngaanniit toqqaannaq iliveqarfiliaaneqartoq. Taanna ippinnartortaqalaaraluarpoq kisianni tassami naammaginartariaqarparput. Oqaluffik toqusimasup toqusut inaannut puigorneqarsimaneranut akisussaasuunngitsoq Nanortalimmi palasip erseqqissaatigaa. Napparsimaveqarfik kommunilu teknikkeqarfik suleqatigalugit toqusup illerfimmut ilineqarnissaa kiisalu iliveqarfimmut ingerlanneqarnissaa isumagisaraat nassuiaatigalugu. Palaseqarfimmiilli toqusup timaata ilisinissamut ingerlanneqannginnerani illerfimmut ikineqarnissaanik nakkutiginnittumik najuttoqartalissaaq. Ilisisussaq najutsillugu illerfiit matuneqartalissammata palasi Hans Frederiksen allappoq. Una angut, tassa Hans Egede, nunatsinnut ajoqersuiartorluni ukiut 300 matuma siorna 1721-mi tikippoq. Tikinneraniit ukiut 300-nngornerat nalliuttorsiutigissallugu Kommuneqarfik Sermersuup 2,7 millioner koruunit siornatigut immikkoortinnikuugaluarpai. Kommuneqarfik Sermersuulli malunnartitsiniarunnaarput. 2,7 millioner koruunimmi immikkoortinneqarsimasut maanna takugaanni 0 koruuninngorsimapput. Assigiinngitsunik isumaqaraluaruttaluunniit ataqqissavagut. Hans Egedep nunatsinnut tikinneraniit ukiut 300-nngortorsiorlugit Kommuneqarfik Sermersuumit nalliuttorsiutigineqarnissaanut isummersortut oqallisileruttorput. 84-inimmi ukiullip Ane Sofie Nielsenip Hans Egedep nunatsinnut ajoqersuiartorluni tikinneraniit ukiut 300-nngortorsiorneq kommunimiit malunnartinneqarnissaa pingaartitaraa. Pingaarutilimmik anguniagaqarluni, angusaqarluni. Taama nuannertigisoq, inerittuusussuni taama nunarput taama angitsigisorsuaq siaruarfigivaa. Taama sunaluunniit anguniagaq inerittulik pingaartupiloorujussuuvoq kinguliinut. Uanga taamaattumik borgmesterip isumaqatigisinnaanngilara. 19-inilli ukiulik Seqininnguaq Poulsen peqatigiiffik Nalik Kalaallit Nunaanneersoq allaanerusumik isumaqarpoq. Nuannaarutigeqaara. Isumaqarpungalu tassa eqqortumik aalajangersimasut. Ilami pissutsit allanngornikuugamik. Massakkullu kulturerput kinaassutserpullu imaattoq pingaarutigigatsigu. Nuummilu innuttaasut Hans Egedep eqqaassutissaanut tapersersuisut tapersersuinngitsullu arlaqarmata Hans Egedep ajoqersuiartorluni nunatsinnut tikinneraniit ukiut 300-nngortorsiornera malunnartinneqanngiinnassasoq Kommuneqarfik Sermersuumiit aalajangerpaat. Tassa saqqummiunneqaqqaarneraninngaanniit malugisimavaarput inuit assigiinngitsunik tassani isummersortut. Taamaattumik aamma taakku aallaavigalugu aalajangersimavugut taanna taamaatillugu. Tamatumunngalu taarsiullugu Nuup Hans Egedemit tunngavilerneqarneraniit ukiut 300-nngortorsiornera 2028-mi nalliuttorsiutigineqassasoq borgmesterip Charlotte Ludvigsenip oqaatigaa. Taarsiullugu nalliuttorsiutigissavarput Nuup tunngavilerneqarnerani 2028-mi. Taamanikkuminngaanniit ullumikkumut aamma ineriartorsimanerput inuiattut kulturikkut taavalu aamma immaqa naleqartitagut eqqarsaatigalugit. Taamaattumik nukittuutut inuiaqatigiittut ineriartorsimaneq nalliuttorsiutigissavarput. Tamannalumi 19-inik ukiullip Seqininnguaq Poulsenip isumaqatigilluinnarpaa. Paasisariaqarparput imaattoq massakkut kulturerput kinaassutserpullu pingaarnerpaasoq uagutsinnut. Ane Sofie Nielsenilli ukiunik 300-nngortorsiorneq nalliussinneqartariaqarsorigaluarpaa Hans Egedemi Nuummik 1728-mi tunngaviliisoq Ane Sofiap pingaartikkaluaqaa. Taamaattumik Nuuk tunngavilersimassavaa pinngitsoornani tamakkua najoqqutaralugit. Taamaattumik uanga illuartitsinera sianiilliornerujussuuvoq. Ajunngilaq, ukiut taakkua qaangiuppata atorumaarpagut. Tassa Hans Egede pisuulluni nalliuttorsiutigissavarput. Imaanngilarli Kommuneqarfik Sermersooq Hans Egedep nunatsinnut ukiut 300 matuma siorna tikinneranit malunnartitsisinnaajunnaarmat allat taamaaliornissaminnut tunuarsimaassasut Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen taama erseqqissaavoq. Tassa taanna kaammattuutigerusuppara aamma oqaluffiit immaqaluunniit katersugaasiviit assigiinngitsut aaqqissuussisinnaapput. Kisianni aamma inuit ataasiakkaat suliamik aalajangersimasumik taassumunnga qinnuteqartarfeqarpugut sermerpulje, taanna qinnuteqarfissaq kingulleq 1. martsiuvoq. Tassuuna aamma nammineq aallusserusukkunik aningaasalerneqarnissaminnik qinnuteqarsinnaapput. Maanna naggasiutissatsinnut saassaagut. Coronavirusip siaruatsaaliorneranut killilersuinerit atorunnaassappata nunatsinni silami isikkami arsaalluni ukioq manna pissartanngorniunnissat sumi ingerlanneqassanersut Kalaallit Arsaattartut Kattuffiata KAK-p aalajangiffigaa. En, to. Ilulissani arsaattarfik Ivigaasaaqqani Qalligaq nutaarsuaq 21 millioner koruuninik nalilik arsaaffigineqarnissaminut aggustimi piareerpoq. Siornali isikkami arsaalluni nunatsinni pissartanngorniunnerit coronavirusip tunillaassuutsinnaveersaarneranut killilersuinerit pissutigalugit unitsinneqarput. Ukioq mannali aaqqissuisussat, tassa Nagdlunguaq 1948, nunatsinni pissartanngorniunnissamut piareersimalluarlutik oqaatigaat. Coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu nunatsinni pissartanngorniunnerit unitsinneqarmata immikkut akuersissuteqarnikkut pissartanngorniuttoqarnissaa KAK-mit ilungersuutigineqarsimagaluarpoq. Kommuneqarfiilli killeqarfii akimorlugit aaqqissuisoqarsinnaanngikkallarneranut malittarisassat aprilip 30-ata tungaanut atuutsinnerat Naalakkersuisunit innersuussutigineqarpoq. Ilulissarmiullu ukioq manna silami isikkami arsaalluni pissartanngorniunnissamut aaqqissuinissaminnut piareersimapput. Assorujorujussuaq nuannaajallappugut, qaamanermik tunineqartutut ippugut, piareersimalluinnaqqinnaarpugut aamma nalunngilara siornali unitsinneqaraluarmat sungiusaasoqatigiit kissaateqarnikuupput KAK-mut saaffiginnissasugut aappaagumut tassa ukioq mannamut tiguniarnissaanut nalunaaruteqareerpullu. Coronavirusi pissutigalugu killilersuinerit atorunnaassappata isikkami arsaalluni pissartanngorniunnissat allat qaqugu sumilu pinissaat aamma aalajangersarneqarpoq. Niviarsiaqqat U15-it Aasianni pissartanngorniutissapput, nukappiaqqallu U15-it Sisimiuni pissartanngorniutissallutik. Unammersuarnerit taakku juunip naanerani juulillu aallartilaarnerani pissapput. Niviarsiaqqat U18-it Ilulissani juulip qeqqani unammersuassapput, nukappiaqqallu U18-it Sisimiuni juulip naanerani unammersuassallutik. Arnat inersimasut pissartanngorniunnerat aggustimi sapaatip akunnera siulleq Sisimiuni pissaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigineqarsinnaaneri eqqaasitsissutigilaassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.